Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Al-Bukhari rahimahullah wa nafa'ani bihi mulumihi fid darain. Amin. Allahumma amin. Muka surat ke-41, bab ke-21, hadis ke-83. Bab ta'limir rajuli amatahu wa ahlahu. An Abi Musa radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thalathatun lahum ajran, rajulun min ahli al-kitabi amana bi nabiyhi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wal 'abdu al-mamluku idza adda haqqa Allah wa haqqa mawalih, wa rajulun kanat 'indahu amatun yata'uha fa addabaha fa ahsana ta'dibaha wa 'allamaha fa ahsana ta'limaha thumma a'taqaha fa tazawwajaha falahu ajran. Bab ke-21, seorang laki-laki memberi pengajaran agama kepada hamba dan keluarganya. Diriwayatkan dari Abu Musa radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada tiga macam orang yang akan memperoleh pahala ganda. Pertama, ahli kitab, seorang Yahudi atau seorang Nasrani yang beriman kepada nabinya Isa atau Musa alaihi salam, lalu beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memeluk agama Islam. Seorang hamba sahaya yang mengerjakan kewajipan-kewajipannya terhadap Allah dan terhadap majikannya. Seorang tuan majikan dari seorang hamba sahaya yang mengajari dia perbuatan baik dan mendidiknya dengan jalan yang paling benar, lalu memerdekakannya dan menikahinya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kita sampai kepada hadis yang tajuknya adalah bab ta'limur rajul amatahu wa ahlahu. Bab seorang lelaki mengajarkan kepada hamba sahayanya dan juga ahli keluarganya. Salah satu daripada bahagian tanggung jawab seorang lelaki sebagai ketua rumah tangga terhadap ahli keluarga, isteri, anak, termasuk juga pembantu atau hamba sahaya di zaman dahulu adalah memberikan hak mereka dalam bidang pendidikan, dalam bidang ilmu, khususnya ilmu yang berkaitan dengan perkara-perkara yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada ahli keluarganya atau kepada hamba sahayanya. Mungkin di zaman sekarang hamba sahaya tidak lagi wujud. Akan tetapi di antara tanggung jawab, karena hamba sahaya tanggung jawabnya kepada tuannya, dikiaskan apa yang menjadi tanggung jawab kepada tuan adalah, walaupun bukan nak bandingkan hamba sahaya dengan tuan yang memiliki antara majikan juga dengan pembantu, yang merupakan bahagian daripada tanggung jawab majikan kepada pembantu rumah di rumahnya adalah untuk mengajarkan hal ehwal perkara yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada muslim ataupun muslimah yang bila mana ianya bekerja di rumah sebagai pembantu rumah tangga ataupun sebagai driver ataupun lain sebagainya. Hak-hak Allah Subhanahu wa taala tidak boleh diabaikan oleh pembantu rumah ataupun kepada driver atau kepada sesiapa yang kita menjadi majikan kepada orang tersebut. Maka diletakkan bab ini oleh Al-Bukhari, Imam Al-Bukhari, bab seorang lelaki bertanggung jawab mengajarkan kepada hamba sahayanya dan juga kepada ahli keluarganya. Hadis diriwayatkan daripada Abi Musa Al-Ash'ari. Abu Musa Al-Ash'ari salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berasalkan daripada negeri Yaman, yang beriman kepada baginda Rasulullah ketika berada di kota Mekah, yakni dalam pertama dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang memeluk Islam di Mekah yang keadaan mereka itu adalah tertindas, kemudian disakiti, diganggu, tertekan, dan mereka itu menghadapi dugaan lebih besar berbandingkan kepada kaum Ansar, karena saat-saat sulit yang dihadapi oleh Rasulullah adalah ketika berada di Mekah selama 13 tahun. Abu Musa salah seorang daripada yang beriman kepada Rasulullah ketika Nabi berada di kota Mekah.
Beliau juga adalah merupakan salah seorang duta yang dihantar oleh Rasulullah ke negeri Yaman untuk berdakwah bersama dengan Sayyiduna Mu'adz ibnu Jabal. Ketika dihantarkan oleh Rasulullah pergi ke negeri Yaman, yang menemani adalah Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari. Dan kita tahu Abu Musa al-Ash'ari ini adalah merupakan datuk kepada Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, yang kita berpegang dalam aqidahnya adalah kepada Sayyiduna Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Beliau adalah merupakan keturunan daripada Abu Musa al-Ash'ari. Kita dalam pegangan kita di Malaysia dan juga kebanyakan di Asia Tenggara ini, atau di Indonesia dan juga Brunei Darussalam, dan beberapa negara yang dekat dengan kita, dari segi ahli sunnah wal jamaah, pegangan dalam akidahnya adalah Abu Hasan al-Ash'ari, atau dari segi fiqahnya adalah Al-Imam Asy-Syafi'i. Abu Musa al-Ash'ari yang berasalkan daripada negeri Yaman, yang pernah dihantar juga oleh Rasulullah untuk menjadi duta ke negeri Yaman untuk berdakwah, dan beliau adalah dikenali dengan orang yang mempunyai suara yang indah. Sehingga satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika lalu di tempat Abu Musa al-Ash'ari yang sedang membaca Al-Quranul Karim, Nabi berhenti dan mendengarkan. Lalu selesai daripada mendengarkan daripada Abu Musa membacanya, lalu Abu Musa menyadari kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada. Kemudian Nabi bersabda, "Laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud." Sesungguhnya kamu wahai Abu Musa diberi keindahan suara macam mana indahnya suara Dawud alaihi salam. Dawud bila mana membaca kitab Zabur, dikatakan burung-burung pun hinggap di pokok mendengarkan bacaan daripada Sayyiduna Dawud alaihi wa ala nabina afdhalus salatu wassalam. Dan perlu diketahui bahwasanya salah satu anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan merupakan nikmat juga sebagai tanda keajaiban ciptaan Allah adalah as-sautul hasan. As-sautu al-hasan, suara yang indah, itu satu anugerah juga dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ja'alal malaikata uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah menjadikan malaikat mempunyai sayap, mathna 2, thulatha 3, wa ruba' dan juga 4. Kemudian yazidu fil khalqi ma yasha. Yazidu akan menambahkan Allah daripada ciptaannya kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala apa saja yang dikehendaki oleh Allah. Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan yang dimaksudkan penafsiran Allah menambahkan ciptaannya kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah adalah as-sautul hasan, suara yang indah. Yakni sampai disebut secara khusus oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas tafsiran daripada yang diciptakan oleh Allah, yakni disebutkan ciptaan Allah banyak. Semua ini ciptaan Allah Subhanahu wa taala, tapi tak semua nama-nama itu disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an sebagai ciptaan Allah Subhanahu wa taala, walaupun semua adalah ciptaan Allah. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma menafsirkan yazidu fil khalqi ma yasha. Allah menciptakan, Allah menambahkan ciptaannya sesuai yang dikehendaki oleh Allah. Yang dimaksudkan adalah as-sautul hasan, suara yang indah. Tidak ditafsirkan oleh Ibnu Abbas tafsiran ayat itu dengan sautul hasan, melainkan karena suara yang indah itu adalah mempunyai nilai tersendiri di dalam agama kita yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Dalam ada bacaan qiraat juga, tapi qiraat ini bukan qiraat yang mutawatir, bukan qiraat yang mutawatir. Kita kalau belajar ilmu qiraat, ada qiraat mutawatir dan ada qiraat yang tidak mutawatir. Yang mutawatir boleh dibaca untuk sebagai Al-Quranul Karim, tapi yang tidak mutawatir tidak boleh menjadi Al-Quran, tetapi boleh untuk menjadi sandaran sebagai tafsiran. Apakah qiraat itu? Yazidu fil halqi ma yasha. Yazidu fil halqi, pakai hak tak payah titik. Yang ada dalam Al-Quran yazidu fil khalqi bil kha. Makanya orang itu kalau baca Quran karena mesti betul sebutan
Khalqi dengan halqi. Beza titik saja. Tapi maknanya khalqi ciptaan, halqi tenggorokan. So kena beza. Faham tom? Thumma la yamutu. Thumma. Kemudian kalau sum itu racun artinya. So kena baca Al-Quran, makhrajul huruf kena mesti betul. Kalau tak betul sebutan huruf, jangan jadi imam dulu. Baik jadi makmum dulu. Supaya apa? Tidak menanggung. Karena nak menjadi imam, mesti betul bacaannya. Nabi bersabda, siapa menjadi imam? Aqra'ukum. yakni yang paling pandai dalam bacaan qira'ah. Qira'ah di sini adalah yang dimaksudkan termasuk hifzul Quran. Atau kalau tidak, yang lebih banyak hafazan daripada yang lain. Yang ketiga, yang paham isi kandungan Quran. Yang keempat adalah yang tepat di dalam menyebutkan bacaan Al-Quranul Karim. Di antaranya adalah khususnya bila mana yang dibaca itu adalah suratu Al-Fatihah, hendaklah tepat cara penyebutan makhraj al-huruf. Idzan di antara tafsiran yang tidak mutawatir, yazidu fil halqi, menambahkan pada tenggorokan, ma yasha, apa saja yang dikehendaki oleh Allah. Yang dimaksudkan adalah as-sautul hasan, suara yang indah. Ini qiraat yang tidak mutawatir, tak boleh dibaca dalam salat. Saya ambil ini bacaan bukan sebagai bacaan Quran tetapi sebagai tafsiran, karena ianya bukan merupakan bacaan yang mutawatir. Intinya adalah ingin menyentuh tentang bagaimana kedudukan as-sautul hasan, suara yang indah itu ada kedudukan di dalam agama kita. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Taghannau bil Quran." Menyanyilah kamu dengan Al-Quran. yakni bukan maksud menyanyi macam kita paham, tak. Tarannumlah kamu ketika membaca Al-Quran. Indahkanlah suaramu ketika membaca Al-Quranul Karim. Apa guna Nabi suruh memperindah suara kalau suara itu tidak membawa kesan kepada si pembaca atau kepada yang mendengarkan? Kalau tidak, bagaimana Nabi Daud ketika membaca Al-Quran itu burung boleh hingga mendengarkan indahnya suara Nabi Daud. Nabi SAW mendengar Abu Musa membaca, maka Nabi pun duduk dengarkan bacaan dengan indahnya suara Abu Musa Al-Ash'ari, sehingga dikatakan kepada Abu Musa, kamu telah mempunyai keindahan suara. Macam mana keindahan suara yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Daud alaihi wa ala nabiyina afdhalus salati wassalam. Hadza berkenaan dengan masalah Abu Musa Al-Ash'ari. Kata Abu Musa ketika Nabi mendengarkan dan mengatakan demikian, ya Rasulullah, kalau aku tahu kamu tadi dengar aku punya bacaan, aku bikin lagi lebih indah suara aku supaya kamu boleh dengar yang lebih indah daripada suara Sayyiduna Abu Musa Al-Ash'ari. Beliau juga ada merupakan sahabat yang hadir bersama dengan Rasulullah dalam beberapa peperangan, dan juga di antaranya peperangan Dzatur Riqa yang diceritakan beberapa hadis yang disandarkan kepada beliau, dan juga beliau meninggal pada tahun ke-42 Hijriah dalam satu riwayat. Ada mengatakan 44, ada pun mengatakan juga tahun 52 daripada hijrahnya Nabi SAW, dan dikebumikan di kota Mekah. Ada riwayat mengatakan juga dikebumikan di kota yang bernama Thuwaiyah, yang berhampiran dengan, atau Thawiyah, berhampiran dengan negeri Kufah. Ini sekelumit ringkas riwayat perawi hadis Sayyiduna Abu Musa Al-Ash'ari. Mengatakan kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalathatun lahum ajran. Ada 3 golongan yang diganjar oleh Allah 2 kali ganda. Yang pertama, seseorang yang daripada ahlul kitab, beriman kepada nabinya dan juga beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dapat 2 kali ganjaran. Beriman kepada nabi yang diutus oleh Allah kepada mereka, baik itu Nabi Musa ataupun Nabi Isa, dan juga pada masa yang sama beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berimannya kepada nabi mereka diganjar oleh Allah, berimannya kepada nabi yang baru pun juga akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, alladzina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi mu'minun.
Wa idza tutla alaihim qalu amanna bihi innahul haqq min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yu'tawna ajrahum marrataini bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mereka orang-orang yang diberi kitab, Yahudi dan Kristen, min qablihi, sebelum Rasulullah, hum bihi mu'minun. Mereka itu adalah dengan kitab tersebut beriman. Baik itu Injil ataupun At-Taurah. Wa idza tutla alaihim, dan kalau di Al-Qur'an, dan bila mana dibacakan kepada mereka Al-Qur'an, qalu amanna bihi, kami beriman kepada isi kandungan Al-Qur'an, sesungguhnya ini min rabbina, daripada Tuhan kami, inna kunna min qablihi muslimin, kami pun menerima dengan Al-Qur'an ini, ulaika yu'tauna ajrahum marratain. Mereka yang beriman kepada Qur'an setelah beriman kepada Taurat atau Injil akan diberi ganjaran 2 kali ganda. Ayat ini turun kepada golongan yang dihantar oleh An-Najasyi. Lebih kurang ada 70 orang padri yang dihantar oleh An-Najasyi daripada Habasyah untuk berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua pernah mendengarkan berkenaan dengan hijrah pertama kaum muslimin menuju ke negeri Habasyah yang diisyaratkan oleh Rasulullah karena menghadapi tekanan di Mekah, ditekan, diganggu, disakiti, dan tak sedikit daripada mereka yang terbunuh juga. Maka Nabi SAW berpesan kepada kaum muslimin yang lemah pada ketika itu supaya berhijrah. Kata baginda Rasulullah, pergilah kamu ke negeri Habasyah, sesungguhnya di situ ada satu raja yang tidak sesiapapun hidup di bawah kepimpinannya yang dizalimi, walaupun bukan beragama yang sama. Maka berhijrahlah ke negeri tersebut, termasuk Ja'far bin Abi Thalib, Uthman bin Affan, dan beberapa sahabat-sahabat Nabi yang lain yang berhijrah ke negeri Habasyah. Di negeri Habasyah, mereka yang berhijrah ini daripada Quraisy yang beriman kepada Rasulullah tidak dibiarkan begitu sahaja oleh pembesar-pembesar Quraisy. Yakni mereka pembesar Quraisy yang masih hasad dengki kepada kaum muslimin, tidak puas hati muslimin hidup selesa aman di bawah kepimpinan Raja An-Najasyi. Maka dihantarkan 2 orang ketika itu adalah Amr ibn al-As dan Urwah bin Mas'ud al-Thaqafi. Kedua-dua ini ketika itu belum memeluk kepada agama Islam. Pada akhirnya nanti memeluk kepada agama Islam. Tetapi ketika datang ke negeri Habasyah untuk berjumpa dengan An-Najasyi, belum memeluk kepada agama Islam. Tujuannya adalah ingin meminta kepada An-Najasyi supaya mereka orang-orang sahabat Rasulullah yang beriman kepada Nabi itu diserahkan balik oleh An-Najasyi kepada kaum Quraisy. Disebabkan oleh kerana mereka ini macam derhaka kepada bangsanya sendiri. Maka bangsanya sendiri yang berhak untuk memberikan hukuman, bagaimana bangsa kami yang derhaka kepada kami diberi keamanan oleh engkau wahai An-Najasyi. Lebih kurang tuntutannya seperti itu. Maka Urwah bin Mas'ud al-Thaqafi bersama dengan Amr bin al-As datang ke negeri Habasyah, sudah mempersiapkan satu strategi. Sebelum jumpa dengan An-Najasyi, berjumpa dengan orang-orang kanan An-Najasyi. Membawa hadiah sangat berharga, itu hadiah, rasyuah. Kepada orang-orang kanan An-Najasyi, bila mana esok jumpa dengan An-Najasyi, dapat sokongan daripada orang kanan. Yani jumpa dulu. Trade itu dah ada daripada zaman dulu, bukan zaman sekarang saja. Daripada dulu pun sudah ada. Itu Urwah bin Mas'ud al-Thaqafi dengan Amr bin As jumpa dengan orang-orang kanan Najasyi, sogok rasuah sini, bagi duit, khalas, esok jumpa dengan An-Najasyi. Ketika jumpa dengan An-Najasyi menuntut apa yang diminta oleh Urwah bin Mas'ud dan Amr bin As, An-Najasyi mengatakan, undang-undang kami di sini adalah kami tidak menzalimi sesiapa yang hidup di bawah jagaan kami selagi tidak mengganggu ketentraman dalam hidup bermasyarakat. Walhasil tak berjaya. An-Najasyi tegas. Last sekali ketika sudah tidak mendapatkan ruang untuk mengubah fikiran An-Najasyi, Amr bin As mengatakan, orang ini, yakni kaum muslimin, telah mengatakan tentang Isa bin Maryam
satu perkataan yang perlu kamu ketahui, wahai An-Najasyi. An-Najasyi sebelum ini tak pernah berjumpa dengan Ja'far bin Abi Thalib dan kaum muslimin. Hanya dengar saja kalau mereka datang dan hidup di Habasyah dengan tenang, ibadah mereka tanpa mengganggu sesiapa. An-Najasyi pun tak ambil kira. Tak pernah bersemuka dengan Ja'far bin Abi Thalib kecuali waktu itu sahaja. Ketika Amr bin As datang menuntut kepada An-Najasyi supaya orang ini dikasih balik ke Mekah. Maka ketika Amr bin As mengatakan kepada An-Najasyi, sesungguhnya agama orang-orang yang kamu beri jaminan, macam suaka politik lah kot, mungkin bahasa sekarang ini. Mereka meyakini sesuatu tentang Isa bin Maryam. Ketika dikatakan demikian, An-Najasyi menunjukkan satu reaksi yang berbeza. Yakni, karena Nabi Isa mempunyai hubungan kait yang rapat dengan agama yang diyakini oleh An-Najasyi. Maka An-Najasyi mengatakan, apa yang kamu yakini tentang Isa? Maka Ja'far bin Abi Thalib mengatakan kalau Isa adalah Abdullah wa rasuluhu wa kalimatullahi, dan juga kalimat Allah alqaha ila Maryam, yang diletakkan pada Siti Maryam. Yakni kalimat Allah maksudnya itu adalah kalimat kun. Karena Siti Maryam dapat hamil bukan dengan adanya pasangan dan sebagainya, walhasil pembahasan lebar masalah itu. Intinya adalah dibacakan oleh Ja'far bin Abi Thalib surat Maryam yang menyebabkan An-Najasyi dan padri-padri menangis sehingga janggutnya itu basah karena mendengarkan bacaan Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib akan surat Maryam. Dan An-Najasyi menghentakkan tongkatnya dan mengatakan bahwasanya apa yang diturunkan kepada seseorang yang mendakwa dirinya sebagai nabi dan apa yang saya dengar sebentar tadi daripada apa yang kita yakini tak ada apa-apa perbezaan kecuali hanya sebatas ini sahaja, yakni ingin memberitahukan dekatnya, rapatnya kebenaran apa yang diturunkan oleh dalam Al-Quran tadi yang dibacakan oleh Ja'far dengan apa yang diketahui ilmunya oleh An-Najasyi. Maka An-Najasyi semakin tidak mengizinkan untuk menyerahkan Ja'far bin Abi Thalib kepada Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi dan Amr bin As, maka keduanya kembali dengan tangan hampa. Rentetan daripada pertemuan ini dengan An-Najasyi, dan An-Najasyi mendengar sendiri bacaan Al-Quran, An-Najasyi menghantarkan 70 orang padri untuk berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW. Ketika jumpa dengan Rasulullah, dibacakan oleh Rasulullah surat Yasin. Dibacakan surat Yasin, semuanya menangis dan memeluk kepada agama Islam. Mereka menyadari apa yang mereka tahu dalam kitab Injil yang ketika itu masih didapati tidak banyak tahrif, perubahan, karena tidak dibacakan ayat-ayat Quran. Sayyidina Ja'far baca surat Maryam, An-Najasyi menangis dan padri-padri di sekelilingnya. Itu 70 padri datang kepada Rasulullah, dibacakan surat Yasin pun menangis. Apa menangis kalau bukan melihat kebenaran apa yang mereka dengar daripada apa yang mereka tahu daripada apa yang termaktub dalam kitab Al-Injil. Maka kesemuanya adalah beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 70 orang ini ketika beriman, turun ayat yang saya bacakan dalam surat Qasas tadi, ayat 52, yang mengatakan mereka itu yang beriman kepada nabi mereka dan beriman kepada Rasulullah adalah diberi ganjaran oleh Allah 2 kali ganda. Faham tong? Surat yang dihantar oleh Rasulullah kepada Hercules dan juga Muqawqis. Hercules Kristen, Muqawqis pun sama, raja Mesir. Isi surat Rasulullah, salamun ala man ittaba'al huda, salam bagi sesiapa yang mahu mengambil hidayah dan petunjuk. Ila Herakl Azimur Rum, kepada Hercules Azimur Rum, yakni Raja Agung Romawi.
Ini surat yang dihantar oleh Rasulullah kepada Hercules, kepada Kisra, kepada Muqawqis, kepada Mundhir bin Sawa, kepada Raja Bahrain dan beberapa raja-raja yang berkuasa pada waktu itu. Ini surat dihantar oleh Rasulullah pada tahun ke-6 daripada hijrahnya Nabi SAW setelah berlaku perjanjian damai Sulhul Hudaybiyah. Nabi lantik beberapa orang yang boleh berbahasa dengan bahasa orang yang akan dihantar oleh Nabi ke sana. Kalau yang ke Persia yang boleh berbahasa Persia, yang ke Mesir entah bahasa apa ketika itu yang boleh berbahasa itu, kepada Hercules yang boleh berbahasa Romawi. Walhasil dipilih oleh Nabi orang yang boleh bercakap dengan bahasa tempatan situ. Dan ini adalah menunjukkan kita kalau nak hantar lantik duta untuk menjadi di beberapa negara, mesti yang kita nak pilih duta mesti selektif. Bahasa kurang-kurang boleh paham bahasa situ dan paham keadaan di situ supaya ditempatkan di tempat yang dia boleh berinteraksi dengan keadaan di sana. Kalau tak paham keadaan situ, macam mana nak jadi duta di tempat tersebut? Baginda Rasulullah ketika menghantarkan dicari yang sedemikian. Surat yang ditulis oleh Nabi, Aslim Taslim. Dia simpel saja, tak panjang-panjang. Tak ada panjang apa mukaddimahnya, tak ada. Terus Aslim Taslam, maka masuk Islam engkau akan selamat. Allah akan bagi kepada engkau marratain, 2 kali ganjaran. Kepada Hercules, kepada Muqawqis. Tapi kepada raja-raja yang tidak beriman kepada Taurat atau Injil, seperti Persia, Nabi tidak mengatakan masuk Islam kau bakal dapat ganjaran 2 ganjaran. Tidak. Disebabkan oleh kerana macam Persia kalau beragama Majusi adalah tidak ada nabi yang diutus untuk membawa ajaran mereka. Seperti mana baginda Rasulullah ketika Fathu Makkah ketika menaklukkan kota Mekah, Nabi bersabda, siapa di antara kamu yang golongan ahlul kitab kalau memeluk kepada agama Islam dapat 2 kali ganda ganjaran. Yang daripada musyrikin akan diberi 1 ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala karena beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Tapi yang 2 kali karena beriman kepada Nabi sebelum Rasulullah dan beriman kepada Rasulullah. Ketika itu terdapat segelintir orang yang beriman kepada At-Taurah ataupun kepada Al-Injil, tapi tidak seperti di kota Madinah yang memang dikenal pas. Di Madinah lebih banyak Yahudi, tapi di Mekah ada segelintir orang yang masih berpegang kepada agama Kristen. Di antara mereka orang-orang yang mendapatkan ganjaran 2 kali ganda karena beriman kepada ajaran sebelum Rasulullah dan juga ajaran Rasulullah, Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi adalah memeluk kepada agama Kristen sebelum memeluk kepada agama Islam. Agama awalnya Majusi. Menjadi hamba kepada seorang padri Kristen, maka dia berubah menjadi agama Kristen. Ketika beriman kepada Rasulullah, maka dia menjadi seorang yang Muslim, termasuk daripada orang yang mendapatkan 2 kali ganjaran. Yang kedua, Abdullah bin Salam, seorang Yahudi yang memeluk kepada agama Islam. Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar ini hidup di zaman Rasulullah, tapi tak beriman kepada Rasulullah. Kecuali di zaman Sayyidina Umar bin Khattab, baru memeluk kepada agama Islam. Maka Ka'bul Ahbar bukan termasuk sahabat. Dia nampak Rasulullah. Nah, walaupun nampak Rasulullah, syarat sahabat adalah nampak Rasulullah dengan mata, bukan dengan mimpi. Kalau mimpi Rasulullah bukan berarti dia boleh menjadi sahabat. Tak. Melihat Rasulullah dalam keadaan jaga, beriman kepada Rasulullah, dan juga meninggal dalam keadaan iman, baru dia menjadi sahabat. Tapi kalau ada orang nampak Rasulullah, tidak beriman saat Nabi, yang keempat afwan, melihat kepada Rasulullah beriman dalam keadaan hidup. yakni nabinya dalam keadaan hidup. Kalau melihat kepada Rasulullah
tidak beriman kepada Rasulullah di masa hidupnya Rasulullah, beriman setelah wafatnya Rasulullah, tak boleh dikatakan as-sahabah. Sahabah tengok Nabi, beriman kepada Nabi saat Nabi hidup dan juga meninggal dalam keadaan al-iman. Barulah ianya dikatakan sebagai as-sahabah. Ka'bul Ahbar walaupun hidup di zaman Rasulullah tapi beriman di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Idan ini yang pertama yang mendapat ganjaran 2 kali ganda. Ahlul kitab yakni Yahudi dan Kristen dan dan yang beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Menjadi pembahasan antara ulama antara agama Yahudi dan Kristen. Adakah Yahudi dimansukh oleh agama Kristen ataupun tidak? Sebab Yahudi ada nabinya dan Kristen Nabi Isa alaihissalam, dan ada kitab baru yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Isa. Al ulama berbeza pandangan. Adakah agama Yahudi dimansukh oleh Injil, oleh Kristen, ataupun Injil pelengkap kepada agama yang dibawa oleh Nabi Musa alaihissalam? Bila mana melihat di dalam ungkapan Al-Quranul Karim, Nabi Isa menyampaikan kepada kaumnya ketika menerima Injil, wali uhilla lakum ba'dalladzi hurrima alaikum. Saya untuk membawa ajaran menghalalkan hukum hakam yang diharamkan kepada kamu sebelum ini. Terdapat hukum hakam dalam Taurat yang awalnya tak boleh kepada Bani Israel, turun Injil membolehkan. Jadi yang dimansukh bukan ajaran secara keseluruhan, tapi sebahagian hukum yang ada dalam Taurat dimansukh di dalam kitab Al-Injil. Walihada banyak digunakan dalam sejarah Al-Ahdul Qadim dengan Al-Ahdul Jadid. Apa itu? New Testament dan juga Old Testament. Dalam istilah ahli sejarahnya apa sejarah? Al-Ahdul Qadim dan juga Al-Ahdul Jadid. Antara Taurat dan juga Injil, yang menunjukkan kesinambungan antara dua kitab ini. Ajarannya sama, hanya hukum hakamnya yang sedikit banyak berbeza. Hada berkenaan dengan antara Injil dan juga At-Taurat. Yang kedua yang diganjar 2 kali adalah hamba sahaya yang menunaikan hak Allah Subhanahu wa taala dan juga hak daripada tuannya. Ini yang kedua. Hamba sahaya, walaupun dimiliki oleh tuannya, maka dalam hal ini sebagai hamba sahaya dia adalah menjadi hamba kepada dalam tanda kutip 2, hamba kepada makhluk dan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun bukan bermakna itu tuan yang punya hamba pun hamba juga kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi dari segi hak ada hak kepada tuan yang mesti ditunaikan oleh hamba sahaya dan ada hak kepada Allah Subhanahu wa taala yang mesti ditunaikan oleh hamba sahaya tersebut. Hamba sahaya ini bila mana tunaikan hak tuannya sebagai tuan kepada hamba tersebut dan tunaikan hak Allah yang diwajibkan kepadanya, maka dia termasuk daripada orang yang mendapatkan ganjaran 2 kali. Yang ketiga adalah seseorang lelaki yang mempunyai hamba sahaya yang dihampirinya, yakni bersama dengannya dan juga adabaha, dididik dengan sebaik-baik didikan dan juga diajar dengan sebaik-baik ajaran. Kita di sini mendapatkan 2 perkara, ta'dib dan ta'lim. Ta'dib dan ta'lim, adab dan juga ta'lim. Apa perbezaan antara adab dengan ta'lim dengan ilmu? Adab dengan ilmu. Adab lebih kepada akhlak. Ilmu adalah sebagai pengisian, itu ilmu tentang hukum hakam dan lain sebagainya. Tapi adab lebih kepada hiasan dalaman. Akhlak itu lebih cenderung kepada adab. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kedua-duanya ini dapat. Yang pertama, adab dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadisnya beliau bersabda, "Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Saya diajarkan adab oleh Allah, maka ianya adalah sebaik-baik adab. Ini berkenaan dengan adab.
Adapun berkenaan dengan ilmu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alaika 'azima." Wa 'allamaka, Allah mengajarkan engkau ilmu yang engkau tak tahu sebelum ini. Ada berapa wasilah yang dipergunakan oleh Allah untuk mengajarkan kepada Rasulullah? 2 perkara. Yang pertama adalah ta'dib, adab, yaitu akhlak. Yang kedua adalah at-ta'lim, yaitu ilmu. Mana-mana sistem pendidikan, kalau tidak ada 2 perkara ini, ilmu dengan akhlak, ilmu dengan adab, maka akan menjadi pincang. Akan menjadi pincang. Ilmu tanpa adab, tanpa akhlak, tak manis juga. Terkadang orang nampak orang alim, tapi bila mana berhadapan dengan masalah-masalah yang mencabar kepada emosi dan juga akhlak, akan dilihat di situ dia alim dan akhlaki atau alim saja. Orang berilmu dan berakhlak atau orang berilmu saja. Imam Syafi'i pernah dimaki oleh satu orang, dimaki hamun habis. Dia tak jawab. Kemudian orang itu dah maki hamun, tak ada respon, dia pun pergi. Kata anak muridnya, "Ya Imam, kenapa engkau tidak jawab kepada orang yang maki hamun kepada engkau?" Selalunya orang maki sekali, kita bantai 3-4 kali dengan makian. Kata Imam Syafi'i mengatakan, "Yukallimuni safihu bikulli qubhin, fa akrahu an akuna lahu mujiba. Yazidu safahatan wa azidu izza. Kal'ud yazdad bil ihraqi tiba." Orang jahil cakap tak elok kepada saya enggan nak layan. Ia bertambah jahil dengan kata-katanya yang jahil, saya bertambah mulia karena tak layan. Umpama kayu gahru, tahu kayu gahru? Macam mana kita nak tahu kayu gahru itu wangi? Dibakar dulu. Nak tahu kedudukan orang alim dan akhlaki itu kalau diuji, masa diusik dia punya emosi itu, kalau dia melenting, mungkin dia berilmu, tapi akhlaknya dari cara mengawal emosinya itu adalah akhlak. Kawal emosi, layan orang dengan baik walaupun dia layan tak baik, dimaki tak layan dengan makian, itu berkaitan dengan akhlak. Karena pada akhir akhlak itu tentunya tidak akan mungkin didapat tanpa ilmu. Macam mana kita akan tahu tak layan orang maki itu adalah perkara yang baik kalau bukan ilmu yang bagi tahu kepada kita. Praktikalnya itu adalah berkaitan dengan masalah al-akhlak. Walihada seorang bernama Sayyidina Ali ibn al-Husain yang dikenali dengan Zainul Abidin, putra cucu kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ini orang yang memang susah untuk dibikin marah. Satu hari ada orang yang usil, tahu usil? Yang suka cari pasal. Dia bagi tahu cari badui, yang badui ini bisa dibeli. Kalau aku bagi engkau duit 1000 dinar. Tipu, bukan betul nak bagi. 1000 dinar bukan sikit. Banyak 1000 dinar. Orang nak keluarkan zakat saja 20 dinar. Ini 1000 dinar. Aku bagi engkau 1000 dinar kalau mampu bikin dia marah. Kemudian didatangi, dimaki, sampai diludahi. Dimaki tak berjaya marah, orang yang maki itu pikiran dia, macam mana aku nak dapat 1000 dinar? Kalau ini tak marah-marah, ini macam mana aku nak dapat? Dengan bahasa tak berjaya, diludahi. Sampai pada akhirnya itu ludah diusapkan ke mukanya macamnya. Kalau kemudian ditinggalkan, tak dilayan. Dihampiri itu badui, pada akhirnya diberitahukan oleh orang lain, kamu tahu siapa yang kamu maki dan kamu ludahi itu? Itu cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang itu badui ini tak kenal siapa, maka dihampiri
kepada dia mengatakan, saya minta maaf, sebetulnya saya pun tak ada niat untuk nak maki, tapi orang-orang tu bagi tahu kepada saya untuk diberikan 1000 dinar kalau dapat bikin engkau marah. Katanya, kenapa kamu tak cakap daripada awal, kalau boleh aku bagi kepada engkau 1000 dinar tanpa engkau maki kepada aku. Jom pergi rumah sekarang, dibagi 1000 dinar oleh beliau. Maki, meludahi, dapat 1000 dinar. Allah. Berapa banyak orang sekarang namanya Ali Zainal Abidin suka marah juga, tapi insya-Allah, tapi dari kisah-kisah seperti itu memberikan satu motivasi kepada kita sejauh mana kita amat jauh daripada nilai-nilai akhlak yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idzan, apa yang saya ingin sentuh di sini adalah dua perkara tadi. At-ta'dib, adab, dan juga at-ta'lim, ilmu. Dua perkara yang akan melengkapkan seseorang. Ilmu tanpa adab, maka tak boleh jalan. Adab tanpa ilmu, macam mana nak beradab tanpa dia belajar ilmu juga? Satu memerlukan kepada yang lain. Olehada, salah seorang daripada al-Imam, anak murid al-Imam Malik alaihi ridwanullah, namanya Rabi wala siapa, terlupa namanya, anak murid al-Imam Malik. Dia mengatakan, saya belajar kepada Imam Malik 20 tahun. 18 tahun saya belajar adab, 2 tahun saya belajar ilmu. Dia kata, andai saya gunakan 20 tahun itu saya belajar adab saja. Sebab ilmu Imam Malik saya boleh jumpa pada orang lain. Tapi adab yang ada pada Imam Malik saya tak jumpa pada orang lain. Dia kata, andai aku belajar adab selama 20 tahun baru belajar ilmunya dengan orang lain, tak apa. Karena tingginya adab Imam Malik yang berjalan di kota Madinah, tidak mahu menunggangi kuda ataupun tidak menunggangi keledai, khawatir tapak kaki keledai itu pijak, bekas tapak kaki yang dipijak oleh Rasulullah ataupun oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakada adabnya. Ada satu hari mengajarkan, membacakan hadis. Imam Malik dikenal dengan Imam Darul Hijrah, imam tempat hijrahnya Rasulullah, karena berada di Madinah cukup lama dan meninggal juga di kota Madinah alaihi ridwanullah. Kalau ingin menyampaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terlebih dahulu berwudu, berhias, dan juga dalam keadaan serius menyampaikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga amat perhatian kepada mereka yang hadir untuk tidak dibiarkan seorang pun yang cuai ketika Imam Malik menyampaikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga satu hari ketika menyampaikan hadis, sambil diperhatikan anak muridnya, didapati al-Imam Syafi'i sedang mengambil daripada lidahnya macam mana? Diperhatikan oleh Imam Malik. Selesai, dipanggil. Apa kamu buat tadi sementara aku menyampaikan hadis? Masa menyampaikan hadis, tidak ditegur. Sebab apa? Sebab tidak mahu memutuskan pembicaraan daripada Rasulullah disebabkan hal-hal yang lain. Sehingga bahkan satu hari beliau ketika menyampaikan hadis didapati mukanya pucat, merah. Kalau murid-muridnya pun heran, apa hal jadi dengan Imam Malik ini, tak biasanya. Selesai daripada menyampaikan hadis, panggil salah seorang, coba tengok di belakang aku ini, macam ada satu sengatan daripada belakang. Didapati kala jengking menggigit berkali-kali di tubuh Imam Malik, enggan untuk memutuskan hadis karena ianya adalah merupakan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nilai itu hadis dinilai siapa yang menyampaikan itu hadis. Sayyidina Abdullah bin Abbas, kita kalau sembang-sembang kemudian ada orang kata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sembang itu akan berhenti seketika. Karena tak ada pembicaraan sembang-sembang yang lebih afdal daripada mendengarkan sembang-sembangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya berhenti. Tak ada yang lebih berharga daripada perkataan Rasulullah
sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka kata Imam Malik alaihi ridwanullah ketika memanggil kepada Imam Syafi'i, apa kamu buat? Dia mengatakan, saya mencatat hadis yang kamu baca sebentar tadi. Waktu itu Imam Syafi'i tak ada kertas, tak ada pen nak catat. Bukan macam kita sekarang, hari ini bawa buku, esok buku lain kita bawa. Masa terlalu banyak buku di rumah, tak tahu yang mana satu. Semalam letak di mana ke buku, tak tahu. Imam Malik mengatakan, apa kamu buat kalau aku catat? Mana catatan itu? Diberitahulah usaha-usaha untuk menghafal apa yang saya dengar dengan mencatat di atas telapak tangan saya. Kata Imam Malik, coba baca sekali lagi. Dibaca daripada awal sampai akhir, sebiji macam mana disampaikan oleh Imam Malik. Komputer, dia punya otak. Terus macam tu dapat lekat, sebab tak pernah berdosa, matanya tak tengok hal yang haram, telinganya tak guna yang haram, sehingga hatinya bersih, lekat apa yang didengar. Sehingga satu hari ketika dia mengadu kepada gurunya yang bernama Waki', disebabkan oleh kerana hafazannya mulai slow, mulai lambat. Saya tak tahu macam mana lambatnya hafazan Imam Syafi'i ketika mengadu kepada Waki' gurunya. Kemudian dia mengatakan, syakautu ila waki'in su'a hifzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta li'asi. Satu hari aku mengeluh mengadu kepada guruku Waki'. Apa yang diadukan? Su'a hifzi, lambatnya, slownya hafazan saya. Kemudian fa akhbarani, maka dia fa arsyadani, memberitahu kepada saya supaya saya tinggalkan maksiat. Entah maksiat apa yang dilakukan oleh Imam Syafi'i pada waktu itu. Di zaman kurun yang yang baik, masih berada pada kurun yang kedua Imam Syafi'i. Masih zaman hidup para sahabat, masih ada sebahagian daripada mereka. Tidak, bahasa sudah tidak ada. Bukan macam kita sekarang, yang hari-hari di rumah pun tak keluar pun kita bermaksiat dengan tengok benda yang haram. Kata Imam Syafi'i mengatakan, Imam Waki' mengatakan, saya diminta untuk meninggalkan maksiat disebabkan oleh kerana ilmu Allah itu cahaya dari Allah yang tidak akan diberikan kepada orang yang bermaksiat. Nak kuat hafazan, jaga mata, jaga telinga daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Ini memori di dalam ini akan menjadi bersih, tak kena virus. Tapi kalau memori ada virusnya, hafazan masuk, keluar juga, cepat untuk hilang. Wahakadha Al-Imam Syafi'i yang mengadu kepada Sayyiduna Waki'. Kembali kepada apa yang saya jelaskan tadi, pentingnya adalah dua perkara tadi ya, at-ta'dib, al-adab, dan juga at-ta'lim, iaitu ilmu. Yang ketiga, orang yang mempunyai hamba sahaya, yang dihampirinya, lalu diajarkan adab kepadanya dan juga ilmu kepadanya, lalu dibebaskan dan juga dikahwini, maka dia akan mendapatkan 2 kali ganjaran juga. Gerak. Bab ke-22, bab Aizatil Imami An-Nisa'a. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kharaja wa ma'ahu Bilal fazanna annahu lam yusmi'u an-nisaa fawa'azahunna wa amarahunna bis-sadaqah faja'alatil mar'atu tulqiya al-qurta wal khatam wa Bilal ya'khudhu fi tarafi thawbihi. Bab ke-22, imam yang menasihati kaum perempuan dan memberinya pengajaran ilmu agama. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar disertai Bilal radhiyallahu anhu. Dia menghampiri sekelompok perempuan yang berfikir bahawa mereka tidak dapat mendengar pembicaraannya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi mereka nasihat dan perintah mengeluarkan sedekah. Mendengar hal itu, sekelompok perempuan itu mulai memberikan sedekah. Sebahagian mendermakan anting-antingnya, sebahagian menyedekahkan cincin-cincinnya, dan Bilal mengumpulkannya dengan hujung pakaiannya. Aywa, hadis ini secara khasnya diletakkan dalam tajuk Al-Imam, menyampaikan nasihat kepada golongan wanita. Yang dimaksudkan adalah imam di sini adalah pemimpin yang disunnahkan
untuk menasihati, menyampaikan amanah dan juga mengajarkan perkara-perkara yang terkait dengan golongan-golongan tertentu, termasuk daripada hal yang berkaitan dengan golongan wanita. Dalam hal ini menunjukkan bagaimana agama ini adalah mengambil berat tentang hal ehwal wanita. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini menyampaikan satu khutbah yang lebih detailnya. Hadis ini menceritakan tentang khutbah pada hari raya yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka khutbah itu di atas mimbar dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah risau kalau suara Nabi tak sampai kepada bahagian muslimat. Risau sebab fadhanna, Nabi menyangka kalau perempuan tak dengar. Kalau perempuan tidak dengar, maka Nabi SAW terus pergi kepada bahagian muslimat untuk menyampaikan kepada mereka. Apa artinya di sini? Bagi yang menyampaikan, berusaha untuk menyampaikan sejelas-jelasnya penyampaian. Bagi yang menyampaikan, mengeraskan suaranya supaya yang disampaikan itu jelas di dalam mendengar. Kalau zaman kita sekarang adalah mikrofon yang paling canggih. Macam mikrofon dekat surau sini, bagus. Karena al-isma' mesti diperdengarkan. Walihada mana-mana tempat yang menjadi penyampaian ilmu agama khususnya sudah menjadi satu perkara yang teramat penting, mikrofon. Silap sedikit karena kekeliruan terjadi kepada mic, yang sana silap dengar. Silap dengar, silap informasi. Kalau mereka nak rujuk balik, tanya. Kalau tak rujuk balik, mendapatkan informasi yang salah, maka tindakannya pun juga akan menjadi salah. Oleh karena itu, Nabi yang menyangka suaranya tak sampai, maka Nabi datang untuk menyampaikan. Ini daripada pihak penyampai. Mesti jelas. Daripada mikrofonnya mesti clear. Yang kedua adalah daripada pihak yang disampaikan. Daripada pihak yang disampaikan, jangan tidur. Daripada pihak disampaikan, kena mata tengok tapi fikiran pun juga fokus. Kadang mata tengok, pikiran pergi tempat lain. Ya kan? Mungkin masalah banyak, kita mungkin dengar orang tengok bibirnya bergerak saja macam tu, tapi pikirannya tempat lain. Aku besok nak siapkan dia punya meeting ke apakah semua. Manusia. Idzan daripada pihak penyampai adalah mesti clear. Walihada baginda Rasulullah terkadang kalau menyampaikan akan diulang 3 kali. Supaya apa? Supaya tak ada kekeliruan kepada pendengar. Daripada penyampai mesti clear, suaranya jelas, dan juga daripada pihak pendengar adalah fokus untuk mendengarkan. Baginda Rasulullah yang menyangka pihak muslimat tidak mendengar, Nabi pergi ke belakang bersama dengan Sayyidina Bilal. Lalu Nabi SAW bersabda kepada kaum muslimat, "Ya ma'asyaran nisa, tasaddaqna fa inni ra'aitukunna aktsara ahlin nar li'anna kunna takthurna al-la'na wa yakfurna al-ashir." Wahai sekalian kaum muslimat, wahai sekalian kaum wanita, hendaklah kamu bersedekah. Sesungguhnya aku melihat ramai daripada penghuni neraka adalah daripada golongan kamu. Yani kamu di sini bukan para perempuan situ, tidak maksudnya golongan wanita secara umumnya. Lalu seorang perempuan bangkit dan bertanya kepada Rasulullah, "Kenapa kami adalah orang yang paling banyak di neraka?" Kata baginda Rasulullah, "Li'anna kunna takthurna al-la'na wa yakfurna al-ashir." Karena kamu suka melaknat dan juga yakfurna al-ashir, kufran al-ashir, tidak mensyukuri daripada kebaikan suaminya.
Ada beberapa hal yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ini adalah merupakan satu tahdzir, peringatan, bukan satu penghinaan, bukan satu meletakkan martabat perempuan dalam kedudukan yang tidak baik, tidak. Justru ini adalah satu wiqayah, satu penjagaan karena ramai daripada penghuni neraka dikarenakan oleh perbuatan tersebut, laknat dan juga tidak mengingati atau mempunyai sifat tidak berterima kasih kepada kebaikan daripada suaminya. Hal yang seperti ini kerap beberapa kali diungkapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam pelbagai aspek. Yani bukan hanya masalah perempuan sahaja, tetapi dalam yang lain ketika Nabi menyampaikan dalam bentuk yang hampir sama tapi dalam konteks yang berbeza. Baginda Rasulullah mengatakan kebanyakan penghuni neraka itu daripada orang yang dia tidak betul di dalam beristinja. Daripada golongan laki-laki khususnya. Satu hari baginda Rasulullah lalu di dua kubur. Kemudian Nabi bersabda, innahuma la yu'adzaban. Ini dua orang dalam kubur ini adalah sedang diazab oleh Allah. Wa ma yu'adzabani min kabir. Ini orang diazab oleh Allah bukan karena dosa yang besar, tak. Amma ahaduhuma, adapun yang pertama, fakana la yastabri'u minal baul. Tidak menuntaskan di dalam buang air kecilnya. Yang kedua, fakana yamshi bin namimah, suka mengadu domba. Kata baginda Rasulullah dalam riwayat yang lain, dan kebanyakan orang diazab di neraka disebabkan sebab ini. Yang cuai di dalam al-istinja. Bila mana dikatakan kebanyakan, ianya adalah bukan bermakna penghuni neraka itu paling banyak disebabkan karena perbuatan ini. Tidak, karena ramainya orang yang mencuaikan akan adabul istinja sehingga ramai daripada mereka yang diadab dengan sebab yang sedemikian. Dan dalam hal ini Nabi melihat dalam skop yang jauh dan panjang, bukan hanya di zaman Rasulullah, tetap sampai akhir zaman. Yakni Nabi mendapat tahu daripada Allah Subhanahu wa taala kalau kebanyakan penghuni neraka itu daripada golongan perempuan. Salah satu penyebabnya adalah karena suka melaknat. Sebab kenapa laknat? Laknat ini at-tardu min rahmatillah. Mengeluarkan seseorang, mengusir seseorang daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu laknat. Bagaimana orang melaknat kepada orang lain sementara dia tak punya rahmat untuk dia mengeluarkan orang daripada rahmat Allah? Arti laknat, mengeluarkan orang daripada rahmat Allah. Yang berhak untuk mengeluarkan seseorang daripada rahmat Allah adalah yang punya rahmat. Siapa? Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa hak kita nak laknat orang, nak keluarkan orang daripada rahmat Allah sementara bukan kita yang punya rahmat? Ini al-i'tila 'ala Allah. Dia nak lebih tinggi daripada Allah, nak atur Allah. Allah keluarkan ni fulan daripada rahmat engkau. Macam mana nak atur Allah Subhanahu wa taala untuk mengeluarkan si fulan daripada rahmat Allah? Makanya kenapa dikatakan demikian? Karena laknat adalah perkara yang tak seorang pun berhak untuk melaknat orang, termasuk orang kafir. Tak ada hak orang nak melaknat kepada orang kafir secara individu ya, secara individu. Kecuali yang sudah sabit laknatnya dari Allah Subhanahu wa taala dan meninggal dalam keadaan kufur. Iblis umpamanya, memang Allah sendiri yang melaknat. Faham tom? Abu Jahal umpamanya, memang sudah jelas. Tapi yang masih hidup kita nak laknat, nak keluarkan dia daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang boleh jamin dia akan terus dalam keadaan kafir, dan siapa yang boleh jamin kita terus dalam keadaan mukmin sampai meninggal dunia? Kalau Allah bagi hidayah kepada dia, memeluk kepada agama Islam, la samahallah, dia pun termasuk daripada orang-orang yang su'ul khatimah wal iyadzu billah,
kan lebih baik dia tu. Faham tom? Walihada laknat kepada individu adalah tidak dibenarkan. Tetapi yang diperbolehkan secara umum, wala'natullah 'alal kafirin, wala'natullah 'alal fasikin, wala'natullah 'alal kadhibin, orang berdusta, orang kafir, orang fasik, secara general. Karena memang laknat Allah akan diberikan kepada orang yang kafir, yang fasik, yang dusta, tapi individu kita tidak tahu penghujung individu itu bagaimana dan penghujung kita bagaimana. Ini yang menjadi kesepakatan kepada para ulama berkenaan dengan masalah laknat. Oleh karena laknat perkara yang serius, maka perempuan yang suka melaknat baik kepada kawannya ataupun kepada siapa saja, maka perkara ini adalah merupakan perkara yang merupakan dosa besar. Kenapa dikatakan dosa besar? Sebab baginda Rasulullah SAW mengatakan orang perempuan yang banyak di neraka itu disebabkan suka melaknat. Ancaman neraka kepada mereka ini bukan sebarang ancaman yang besar. Tidak diberikan ancaman yang besar kecuali dosanya adalah dosa besar. Idzan, hati-hati daripada melaknat orang. Yang kedua adalah kufranul ashir. Maka baginda Rasulullah mengajarkan kepada mereka agar supaya mereka bersedekah. Maka dalam hadis ini fawadha'unna, Nabi menasihati kepada mereka, wa amarahunna, dan juga memerintahkan kepada mereka bersedekah agar supaya bersedekah. Fajahalatil mar'atu tulqi al-qurata wal khatama, maka ramai daripada kaum wanita waktu itu yang melemparkan anting-anting mereka dan juga cincin mereka. Dalam hal ini diambil kesimpulan bahwasanya perempuan yang mempunyai hartanya sendiri berhak untuk menginfakkan harta itu tanpa izin suami. Tapi kalau duit sendiri, jangan duit suami bagi kepada orang tanpa izin. Kalau nak bagi duit suami kepada orang, minta izin. Sebab bukan duit dia. Tapi kalau duitnya sendiri, hartanya sendiri, mereka ini para kaum muslimat mengeluarkan cincinnya, membuka antingnya, diserahkan kepada Bilal yang sedang mendandahkan dengan kainnya. Mereka adalah memiliki kepada harta tersebut, maka tidak meminta izin kepada sesiapapun juga, karena perempuan berhak menginfakkan hartanya sendiri tanpa minta izin, kecuali kalau harta suami. Hadza yang pertama. Yang kedua, nasihat Rasulullah untuk bersedekah disebabkan oleh karena ancaman yang disebutkan oleh Nabi SAW mempunyai makna bahwasanya sedekah itu yang pertama boleh menjadi sebab penghapusan dosa. Yang kedua, sedekah itu boleh menjadi sebab terselamatnya orang daripada api neraka. Faham dong? Dan yang keempat yang perlu diambil adalah perlunya untuk bertanya kepada orang yang alim. Itu perempuan tadi ketika Nabi bagi tahu bahwasanya di neraka banyak orang daripada kaum wanita, dia pun tanya, "Ya Rasulullah, kenapa?" Maksudnya perlu untuk bertanya kepada perkara yang tidak diketahui, dan pertanyaan itu adalah ditanyakan kepada orang yang layak untuk ditanya. Gerak. Bab al-hirsi 'ala al-hadith. Al-hirsi. Bab ke-23, kehendak yang kuat mempelajari hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah man as'adun nasi bi syafa'atika yaumal qiyamah qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam laqad zanantu ya Aba Hurairah an la yas'alani an hadzal hadithi ahadun awwalu minka lima ra'aitu min hirsika 'ala al-hadithi as'adun nasi bi syafa'ati yaumal qiyamati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi aw nafsihi. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, aku berkata, ya Rasulullah, siapakah yang akan menjadi orang yang paling beruntung yang akan memperoleh pertolonganmu di hari kiamat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Abu Hurairah,
aku telah menduga bahawa tidak ada seorang pun yang akan bertanya tentang hal itu sebelummu, kerana aku mengetahui kehendakmu yang kuat untuk mempelajari hadis. Orang yang paling beruntung yang akan memperoleh pertolonganku pada hari kiamat kelak adalah seorang yang dengan tulus berkata dari lubuk hatinya, tidak ada Tuhan selain Allah. Aywa. Hadis diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu arda mengatakan, siapakah orang yang paling bahagia mendapatkan syafaatmu? Ya Abu Hurairah, engkau sahabat Rasulullah, engkau pun juga termasuk yang mendapat berita gembira untuk menghuni syurga. Pertanyaan Abu Hurairah kepada Rasulullah, siapa orang yang paling mendapat kehormatan, kebahagiaan untuk mendapatkan syafaat Rasulullah? Bila mana pertanyaan ini ditanya siapa orang yang paling beruntung, ini bukan hanya kepada sahabat, tapi kepada umat Islam sampai akhir zaman. Siapa orang yang paling beruntung untuk mendapatkan syafaatmu? Kalau syafaat ini tidak mempunyai nilai apa-apa, atau manusia hanya mesti bergantung dengan amal baiknya tanpa mengharapkan syafaat, kenapa Abu Hurairah tanya kepada Rasulullah, siapa orang yang paling bahagia untuk mendapatkan syafaat? Kalau syafaat ini tak ada makna, kenapa Abu Hurairah tanya? Dan tengok apa jawaban Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya memang menyangka, wahai Abu Hurairah, agar supaya tak ada sesiapa pun yang bertanya kepada saya tentang masalah ini, orang lain yang mendahului engkau. Aku memang nak harap yang tanya benda ini engkau. Tentang apa masalahnya? Syafaat. Berapa kali Nabi SAW menyebutkan di dalam hadisnya tentang masalah syafaat? Nabi bersabda, ana awwalu syafi'in wa musyaffa'. Saya orang pertama yang diizinkan, yang memberi syafaat dan diizinkan untuk memberi syafaat. Nabi bersabda, syafa'ati li ahlil kabair min ummati. Syafaat aku adalah untuk orang-orang yang berdosa besar boleh dapat syafaat aku. Kata baginda Rasulullah SAW lagi, ini semua bercerita tentang masalah asy-syafa'ah, dan supaya kita faham kedudukan asy-syafa'ah ini bukan menjadikan karena kita berharap syafa'ah nanti tak beramal. Ini persepsi sepihak. Yang dia tengok, kalau orang kita minta syafaat, nanti dia bergantung pada syafaat Nabi, tak beramal. Awak punya sangkaan macam tu. Tapi orang yang minta syafaat, siapa boleh nak menuduh kepada orang yang minta syafaat kalau dia akan bergantung kepada syafaat Nabi dan tak beramal? Awak punya penilaian belum tentu sesuai dengan orang yang anda nilai. Penilaian anda sesuai untuk dinilai kepada diri anda. Tapi jangan nilai orang lain dengan apa yang anda nak nilai. Orang lain kena didatangi dulu. Kamu kalau ada begini ini, tapi jangan bergantung kepada pasal ini masalah syafaat yang memang Nabi SAW nyatakan untuk agar supaya orang mendapat syafaat daripada baginda Rasulullah SAW. Kenapa Nabi syafaat aku untuk orang yang berdosa besar? Adakah akan difahami, oh kalau begitu kita buat dosa besar saja, nanti kita minta syafaat kepada Rasulullah. Pemikiran yang sempit kalau orang akan memahami seperti ini. Buat apa Nabi bersabda macam tu? Adakah Nabi takut, Nabi tak takut nanti umatnya mempermainkan hadis ini dengan berbuat dosa besar, dengan mengatakan nanti aku minta syafaat Rasulullah. Idzan Nabi bersabda, syafaati lahil kabair li ummati. Syafaat aku untuk orang-orang yang berdosa besar daripada umatku. Kemudian Nabi bersabda, likulli nabiyyin da'watun mustajabah. Setiap nabi itu mempunyai doa yang dikabulkan oleh Allah, confirm akan dikabulkan oleh Allah. Setiap nabi.
Fata'ajjala dalam sunnah Nabi Daud. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watah. Setiap nabi sudah meminta doa yang dikabulkan itu kepada Allah di dunia. Nabi Nuh, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Wahai Allah, engkau jangan tinggalkan seorang pun dari permuka bumi ini daripada orang-orang kafir. Innaka intadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Kalau engkau tinggalkan mereka ini hidup, mereka tak akan melahirkan zuriat kecuali yang kufur kepada engkau. Baik engkau hancurkan saat ini juga. Dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehancur-hancurnya. Demikian nabi-nabi yang lain. Meminta kepada Allah doa apa itu ya? Nak dikatakan istilahnya, walhasil satu-satunya janji Allah kepada nabi, setiap nabi apa yang diminta pasti akan dikabulkan. Tapi setiap nabi sudah minta di dunia, hanya sekali saja. Tapi Rasulullah peluang itu doa yang confirm akan dikabulkan, nabi tak minta di dunia. Wa inni ikhtaba'tu da'wati. Wa inni ikhtaba'tu da'wati. Saya simpan doa saya. Ini doa yang khas tu yang Allah nak kabulkan itu, yang setiap nabi dah minta, aku punya, aku simpan. Di mana? Syafa'atan li ummati. Syafa'atan li ummati. Aku simpan itu doa untuk aku memberikan syafaat kepada umatku nanti. Yakni aku, yang doa, yang peluang yang Allah bagi satu-satunya yang tak akan dihampakan oleh Allah, tak diminta di dunia, diminta di akhirat. Untuk siapa? Untuk umatnya. Syafa'atan li ummati, syafaat untuk umatku, kata baginda Rasulullah. Yaumal qiyamah, di hari kiamat. Fahiyana ilatun, itu syafaat pasti akan sampai kepada siapa? Insya Allah. Tengok, insya Allah, dia bukan semuanya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan ini bahagian daripada adab tadi, walaupun memang itu janji Allah Subhanahu wa taala, apa yang akan berlaku nanti di hari kiamat daripada syafaat yang diberikan oleh Rasulullah disebutkan sendiri dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Skripnya Nabi ceritakan, filmnya masih akan terjadi di masa akan datang. Dalam hadis Bukhari dan Sahih Muslim diceritakan tentang bagaimana nanti di hari kiamat para orang-orang akan datang kepada Nabi Adam, akan datang kepada Nabi Nuh, datang kepada Nabi Ibrahim, masing-masing meminta syafaat kepada nabi mereka, yang pada akhirnya datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang kepada Nabi Isa bagi tahu datang kepada Muhammad. Mereka datang kepada Rasulullah. Ini semua belum terjadi ya. Tapi ceritanya diceritakan oleh Rasulullah. Dan akan semua manusia akan menyaksikan perkara ini nanti di akhirat, termasuk yang ingkar syafaat, termasuk yang memperli tentang syafaat. Akan tengok apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana laha, saya yang akan berikan itu syafaat. Fa asjud li rabbi, saya sujud kepada Tuhan saya. Fa ahmaduhu bimahamida, saya ketika sujud puji Allah yang saya tak tahu apa yang akan saya baca waktu itu. Allah akan ilhamkan kepada saya apa yang patut saya baca. Allah waktu itu murka sehingga Nabi Adam tak berani bercakap. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim tak berani bercakap. Hari ini Allah murka, tak pernah murka seperti hari ini. Tak seorang pun berani bercakap kepada Allah Subhanahu wa taala. Yauma yaqumur ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adzina lahu ar-rahmanu wa qala shawaba. Semua berdiri tak berani bercakap kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang tak berani bercakap saat itu kepada Allah karena Allah murka. Bagi posisi Rasulullah sedang sujud, Allah yang bercakap kepada baginda Rasulullah. Allah yang kasih ilham kepada baginda Rasulullah. Kurang hebat bagaimana kita punya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya akan sujud di bawah arasy memuji kepada Allah yang saya tak tahu apa nak cakap. Allah akan bagi ilham kepada saya sehingga Allah akan menyeru kepada saya, ya Muhammad, irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa. Wahai Muhammad, angkat kepalamu,
Minta apa saja kamu pasti akan diberi. Syafaatkan siapa saja yang kau nak beri syafaat, ku izinkan kau bagi syafaat. Ini pemberian. Hadza ata'una famdud au amsik bighairi hisab. Allah bagi authority kepada baginda Rasulullah untuk buat apa? Untuk memberi syafaat kepada sesiapa sahaja. Siapa yang dapat syafaat nanti di hari kiamat? Jom kita tengok ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fahiya nailatun. Itu syafaat akan sampai kepada siapa? Man mata min ummati la yusyrik billahi syai'a. Siapa saja daripada umatku yang mati tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadithul Bukhari adalah yang mendapatkan syafaat di hari kiamat orang yang mengucap la ilaha illallah khalisan min qalbih. Ikhlas daripada hatinya walaupun sekali dalam hidup. Sampai dalam hadis dikatakan dikeluarkan oleh Rasulullah daripada neraka mangkan fi qalbihi mithqal habbat khardal min iman. Walaupun ada sebesar biji sawi daripada iman di dalam hati orang yang beriman yang ada di dalam neraka akan dapat juga syafaat Rasulullah untuk dikeluarkan daripada neraka. Fahim tom? Ini aqidatus sahabah bertanya kepada Rasulullah, siapa orang paling bahagia dapat syafaat engkau? Kalau syafaat tak ada guna, buat apa mereka nak bertanya? Lebih-lebih lagi Anas bin Malik bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang syafaat, bukan hanya apa dan juga yang ditanya bukan siapa. Tetapi yang ditanya oleh Anas bin Malik, di mana patut aku cari engkau untuk aku dapat syafaat? Ini pertanyaan, as-sahabah bertanya, ya Rasulullah, aina ajiduk? Wahai Rasulullah, di mana aku cari engkau nanti di hari kiamat? Buat apa Anas nak cari Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumul qiyamah? Anas bin Malik melihat hari kiamat semua akan bangkit, semua akan beri tempat yang sama. Yang dicari oleh Anas bin Malik, Rasulullah. Gal aina ajiduk? Di mana saya akan dapat dengan engkau? Gal kata baginda Rasulullah, inda sirat. Di jembatan sirat. Fa illam ajidka, kalau tak ada, kalau aku tak nampak, tak jumpa engkau di sirat, di mana? Gal indal mizan, tempat timbangan. Kalau tak jumpa, kenapa Anas tanya balik? Supaya directionnya itu kalau sudah di sana nanti tahu nak bagaimana. Siapa nak cari dengan keadaan yang begitu besarnya, ramainya, dibagi direction. Anas tanya, di mana aku nak jumpa engkau? Dibagi tahu indah sirat, tak cukup indah sirat saja. Tanya balik, kalau tak jumpa, gal indal mizan. Di timbangan, kalau tak jumpa, tanya balik lagi. Gal indal haud, di telaga. Baru Nabi bagi tahu, saya tak akan terlepas daripada tiga ini. Kalau tak dikatakan demikian, Anas bin Malik akan tanya balik, kalau tak ada di haud, di mana? Supaya kalau sudah cari di sini tak jumpa, akan pergi tempat lain, dah tahu ke mana nak pergi. Buat apa Anas bin Malik nak cari Nabi SAW? Bukankah Anas bin Malik sahabat Nabi? Bukankah sudah diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala? Bukankah golongan pertama masuk syurga bersama dengan Rasulullah daripada para sahabat Rasulullah? Lalu kenapa Anas bin Malik tanya Rasulullah di mana nanti di hari kiamat? Tak cukup ke dengan amalnya? Nak bagi tahu kepada kita ini, yang amalnya itu tak seperti para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum. Kata baginda Rasulullah, fa inni la ukhti hadhihi thalatha, saya tak akan terlepas daripada tiga tempat ini. Bagi tahu directionnya di mana. Untuk apa? Untuk mencari asy-syafa'ah. Memang pastinya tidak boleh kita hanya mengandalkan syafaat tanpa beramal. Nonsen kalau orang mengharapkan satu pemberian. Bukankah Nabi bersabda, al-jahil, orang itu yang jahil adalah orang yang atba'a nafsahu hawaha wa tamanna minallahil amani. Orang yang ikut hawa nafsu tapi nak pemberian yang terbaik dari Allah. Melanggar Allah, nak pemberian terbaik daripada Allah. Orang yang tidak waras mengikut Nabi ini orang jahil. Bukan bermakna mengharapkan syafaat kepada Rasulullah menyebabkan kita malas untuk beramal. Tidak, justru itu yang memacu kita untuk beramal. Karena malu kalau kita mencari syafaat dengan hanya mengadakan syafaat tanpa beramal. Identiti seorang Islam tidak seperti itu. Walihada
Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan beberapa perkara yang seseorang boleh mendapatkan syafaat, di antaranya adalah doa selepas azan. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadilah wasyaraf ad-darajat al-'aliyah ar-rafi'ah wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Kata baginda Rasulullah, barang siapa yang membaca doa itu selepas azan, wajabat syafaati yaumal qiyamah, wajib dapat syafaat aku di hari kiamat. Dibagi tahu amalannya Nabi untuk mendapatkan syafaat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idzan dalam hadis ini bercerita tentang masalah asy-syafa'ah, dan Imam Abu Dawud atau dalam kitab Aunul Ma'bud Syarah Abi Daud dibahagikan syafaat menjadi beberapa bahagian. Ada 6 atau 7 bahagian syafaat yang akan dibahaskan pada saya baca langsung saja. Syafaat secara umum yang setiap setiap pengikut Nabi akan datang kepada Nabi mereka untuk diringankan oleh Allah supaya berdoa kepada Allah, diringankan keadaan mereka di padang mahsyar. Yang kedua adalah syafaat untuk pintu syurga dibuka, yang tidak akan dibuka kecuali oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan pintu syurga itu ada halaqah, ada macam ketuk. Kalau halaqah itu di dunia ini macam besi untuk nak ketuk pintu supaya berbunyi. Itu di surga pun ada pintu yang ada halaqahnya juga. Itu yang akan ketuk adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dibuka oleh malaikat Ridwan, penjaga daripada syurga. Yang ketiga adalah syafaat untuk orang dapat masuk syurga tanpa hisab. Itu bahagian daripada syafaat. Yang keempat adalah syafaat untuk diberikan kepada orang yang berada di dalam neraka untuk dikeluarkan, sebagaimana hadis yang saya sebutkan sebentar tadi. Dan juga syafaat daripada diringankan azab. Yang kelima, syafaat untuk diringankan azab. Dan yang keenam adalah syafaat untuk mengangkat darjat seseorang. Demikian 6 syafaat. Dan yang ketujuh adalah syafaat kepada seseorang yang awalnya dibawa menuju ke neraka, akan tetapi disebabkan satu orang yang menyelamatkan dengan syafaatnya, maka diterima syafaat tersebut dan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dimasukkan ke dalam syurga. Idzan hadis ini menyentuh tentang masalah al-hirs, yakni semangat untuk mendengarkan hadis atau mencari ilmu, di mana Abu Hurairah ketika datang kepada Rasulullah dan bertanya satu soalan, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuji kepada Abu Hurairah karena sungguh-sungguhnya dan semangatnya untuk mencari ilmu dan mendengar hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kenal murid-muridnya itu macam mana. Kalau Abu Hurairah pernah disoal, ya Abu Hurairah, bagaimana kamu boleh mendapatkan banyak meriwayatkan hadis sementara kamu 4 tahun atau 5 tahun beriman kepada Rasulullah sebelum wafat? Nah, dibandingkan dengan sahabat-sahabat yang lain, Abu Hurairah beriman kepada Rasulullah 4 tahun Nabi wafat. Yang lain sudah daripada awal. Tapi orang yang paling banyak meriwayatkan hadis adalah Abu Hurairah. Bagaimana 4 tahun boleh termasuk orang yang banyak meriwayatkan hadis? Katanya dia menceritakan, saya terkadang itu berada di masjid di belakang rumah Rasulullah, tahan lapar sehingga saya, bahasa orang kampung saya, terguling-guling di tanah karena menahan lapar. Orang sangka saya ini kena rasuk sehingga dipijak oleh orang. Disebabkan kelaparan yang luar biasa, jadi berguling-guling disangka kena sawan ke atau kena rasuk ke, sehingga orang pun pijak kepada Sayyidina Abu Hurairah. Saya tidak kena rasuk wala kena sawan, akan tetapi tahan lapar yang tak tahan itu. Tapi enggan untuk meninggalkan itu tempat karena khawatir terlepas daripada Nabi keluar dan bercakap, dia tak tahu apa Nabi cakap. Tahan lapar, bukan tahan panas gitu. Apalagi lapar saja ditahan, apalagi panas. Faham tu. Makanya kalau hadir majlis panas sikit, sabar sikit. Abu Hurairah tahan lapar lebih daripada kita. Faham tu. Kemudian sehingga setelah satu hari saya keluar, saya pergi jumpa beberapa orang sahabat Nabi. Saya bertanya satu soalan, demi Allah saya lebih tahu daripada orang itu jawaban soalan itu. Tapi saya tanya supaya dijemput saya makan di rumahnya. Jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar.
Tanya soalan, dijawab oleh Abu Bakar tanpa dipersilahkan pergi ke rumah. Tanya dengan Sayyidina Umar pun sama juga, dijawab tanpa dipersilahkan menuju ke rumahnya. Yakni mereka punya sifat iffah. Jaga marwah, nak datang minta makan mereka segan. Jaga marwah mereka sendiri walaupun mereka sangat kenal satu dengan yang lain. Sehingga jumpa dengan Nabi SAW, tanya dengan mic tadi itu berkaitan dengan al-isma'. Kalau tak dengar kita berhenti dulu. Apa tadi? Jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tak mungkin dia akan bertanya satu soalan sementara maksud daripada soalan itu hanya untuk minta dipersilahkan. Ini adalah Rasulullah, yang lain mungkin tak tahu, tapi baginda Rasulullah. Maka ketika ditanya, ya Abu Hurairah, kenapa kamu keluar tengah hari buta macam ini? Ya Rasulullah, saya keluar karena lapar. Jom datang ke rumah saya. Dibawa oleh Nabi ke rumahnya. Waktu itu di rumah Nabi ada satu gelas susu. Ada orang bagi hadiah kepada Rasulullah. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, ya Abu Hurairah, panggil ashabus suffah. Ashabus suffah ini orang-orang yang keadaannya lebih kurang hampir sama dengan Abu Hurairah, yang lapar, yang dia susah, yang lebih kurang ada lebih 40 atau 70 orang di sekitar masjid baginda Rasulullah SAW, yang mereka juga tak punya family dan ada termasuk daripada keluarga, orang-orang yang miskin yang memerlukan bantuan daripada orang ramai. Baginda Rasulullah bagi tahu Abu Hurairah, panggil ashabus suffah. Kata Abu Hurairah, Allah, ini susu satu cawan nak dibagikan kepada ashabus suffah yang jumlahnya sekian ramai, tapi perintah Nabi nak buat macam mana? Dipanggil juga semua, jumpa dengan Rasulullah, panggil semua. Kata baginda Rasulullah, ya Abu Hurairah, isgihim. Abu Hurairah, bagi minum kepada satu-satu semua mereka. Abu Hurairah awalnya berdiri terus next sebelah Rasulullah supaya dapat orang yang minum kali pertama, karena terus sebelah Nabi SAW. Ternyata Abu Hurairah yang disuruh kasih minum kepada semua. Tak boleh nak buat apa, Allah salah. Coba nomor 2 masih selamat sikit. Tapi tengok apa yang terjadi. Abu Hurairah kasih minum kepada semua. Kata Abu Hurairah, tidak kurang daripada cawan yang saya bawa diminumkan kepada semua orang itu, melainkan itu susu tetap pada tempatnya, tak berkurang. Lebih kurang berapa puluh orang yang minum. Dan ini adalah disaksikan sendiri oleh Sayyidina Abu Hurairah. Sekali sudah minum, baru kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Abu Hurairah, minum kamu wahai Abu Hurairah. Syarab ya Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, engkau dulu wahai Rasulullah. Kata Nabi, sagil gom akhirum syurban. Yang menuang itu yang last kali minum. Ini aku punya, aku yang last minum. Kamu yang bagi minum semua, kamu juga yang terakhir. Tapi aku setelah kamu. Diminum oleh Abu Hurairah, diminum sikit karena takut habis. Kalau habis dia Rasulullah tak dapat. Maka diminum sikit, diserahkan kepada baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, syarab ya Abu Hurairah, minum lagi. Diminum lagi. Selesai, minum lagi. Beberapa kali Nabi suruh minum, sehingga kata Abu Hurairah mengatakan, ya Rasulullah, wallahi la ajidu lahu maslaka. Wahai Rasulullah, dah tak cukup, nak lalu dah tak muat dah, penuh dah. Sehingga dikatakan oleh ahli hadis dalam kisah hadis ini adalah terkadang diperbolehkan untuk makan sekenyang-kenyangnya, sebab Abu Hurairah ketika disuruh minum, dia terus minum juga. Sampai dia mengatakan tak ada laluan nak masuk lagi susu ke dalam, baru diminum oleh Nabi Muhammad SAW. Fasyahid daripada kisah Abu Hurairah ini, pengakuan yang Nabi bagi tahu, yakni karena saya melihat engkau adalah orang yang bersungguh-sungguh untuk mendengarkan daripada hadis atau ilmu daripada Nabi Muhammad SAW. Daripada sini kita mengambil iktibar pentingnya seseorang mempunyai semangat untuk mencari ilmu. Apa saja boleh dikorbankan, tapi jangan ilmu yang menjadi korban. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Amin Allahumma amin. Sikit saja ambil.